armsad vaatajad, puudutan mind jälle siin teiega. Ja minuga on täna boksi treener ja profiboksija Henri Rohtla. Tervist! Tervist! Kuidas tunne on? Põnev! Mul on nagu lapsepõlve tunne. Vaata, ma teen sellist lihtsamat varianti praegu hüppenööriga hüppamisest, et oma hapnik. Me läksime risti vahepeal. Aga räägi mulle, kas kodus oleks ka võimalik boksi trenniga ja boksi vahenditega nagu mõnusalt aega veeta? Kindlasti, et palju siin treeningvahendeid saab asendada lihtsamate raskustega, mis me kodus... Hüppenööri me leiame. Ehk leiame. Saab aias hüppata ka, on ju, kui on kodus hüppata. Aga veel? Oma keha peal saab hästi palju teha ära. Ja samamoodi tennise pall on üks hea asi, millega saab palju harjutusi teha. Nii. Lihtsalt liikumisi. Et, kas mul boksi kindel võiks ka kodus olla? Selles mõttes, mida sa lööd seal siis? Meest loomulikult! Okei. Okay. Ma saan aru, et sul võhma jätkub. Minul sai võhm otsa. Ja terved saad, et ma niimoodi ei kavatse hüpates teha. Aga tegelikult, mille jaoks selline hüppamine hea on? Ma olen tihti treeningsaalides vaadanud just, et taiboksijad, boksijad, kickboksijad, nad hüppavad hästi palju hüppenööriga. Miks? Koordinatsioon, üldine vastupidavus, kiirus, et see jalgade teravus, siuke asi hästi palju annab. Koordinatsioon on põhiline, ma arvan. Okei, just hüppamine annab siis, jah? Jah, seda tunnetada. On siin mingid omad sammud ka või? Olulised. Noh, mul on... Iga üks hüppab mingil määral omamoodi. See kujuneb nagu ajaga välja. Aga sellel ei ole tähtsust siin. Või kaks jalga koos hüppata või niimoodi ja, jalalt jalg... Ueh. Ühe jala peal. Okei. Okay. Et see on selles mõttes ajaga tuleb. Kuidas kui... Ei, see oli päris õhune. Kuule, aga sellega saab ju kodus igasuguseid mõnusaid sidumismänge ja pitsamänge ja sadomasad ka ju arrastada. Ma praegu vaatan, et see on päris mõnus piits. See, mis minu käes on. Oh, jee! Ajasid mul siin. No, ma räägin nii, kui seksist hakkad rääkima, nii läheb kõik peest. Sellega tahaksid saada. Ei, tead sa, ja ma enne katsusin seda. See on ikka, see ei ole nii, et te vaatate, et on mingi plastik vidin, on ju. See on päris raske. Et see, millega sina praegu tegid, see oli ikka tõsine relv. See minu oma oli selliste tüdrukute ja keksijate nöörikene. Et see on ikka päris hea. Ja ma vaatan, et sa oled ikka, noh, mitte sa läbi oleks nüüd, aga ikka võtab natuke hingeldama. Jah, ikka. Ma rääkima ka samale. Just. Lase, mina räägin. Aga sa oled kaasa võtnud täna siin hästi põnevaid vidinaid ja noh, on see aeg nagu meil on ja inimesed istuvad kodus ja aega on trennida. Et noh, palli ma leiaks kodunt, hantlid mul on kodus, mul on isegi boksikindad kodus. Okei, seda mul ei ole, ma isegi ei saa aru, mis asi see on. Need on jalal, põhimõtteliselt löögilapad. Mina panen need omale siia kätte. Nii. Kaks tükki ja siia saab siis nii-öelda vastu võtta lööke. Aa, teisel peavad ikkagi siis olema boksikindad käes, jah? Ei pea, ta võib lüüa siia, kuna minu... Nii-öelda boks on ka kickboks, taiboksis. Siin on lubatud öögid põlvedega, jalgadega, küünarnukkidega, et siis saab neid kõik asju kasutada sellelt. Just. Et noh, vaevalt neid enamustel kodus on, aga ei ole väga kallis muretsed, olgem ausad. Ja hästi tõhus trenn on, et saad pärast proovida, ma usun, et tõmab täitsa läbi. Okei, aga räägi mulle nüüd, võib-olla istumegi nende peale natuke, ma ei tea, kas tohib istuda nii. Tohib. Toreda kraami peal. Nani. Et räägime natuke üldse sellest spordialast, et näiteks, et on osakevad aeroobikas, eks ole. Mõni käib siis, teeb basseinis mingid harjutusi, siis käiaks siin lihtsalt jõusaalis. Et, aga mida ma tihti peale näen, kui mingid mehed teevad isegi jõusaalis või siis jooksurajal trenni, siis nad teevad neid boksi liigutusi. Mm-hmm. Et, ja ma olen alati mõelnud, et mida see annab. Vaata, jooksevad vahel ja siis teevad nagu niimoodi. Et mis asi see on? Mida see annab nagu? No, boks kui tervikuna on hästi mitmekülgne spordiala. Nii. Et ma arvan, et see sama, et kui sa
hästi populaarseks on läinud ka naiste seas. Siuks trennid, kus kasutatakse enda keha peal või siis väikeste lisaraskustega mingid jõuharjutusi ja kombineeritakse siis boksi liigutustega. Mm-hmm. Et see ongi siuke nagu universaalne treening, ma arvan. Et kas ta käib siis nagu kõik need sinu mingisugused asjad läbi? Et lihtne näide ongi see, et olen elus nagu mänginud kõrgel tasemel jalgpalli. Mm-hmm. Et olgugi, et seal on samamoodi jõutreenid, aga ikkagist tunned, et kui ma käin jalgpallis, siis mul on pigem nagu jalad väsinud peale trenni ja kops võibolla, aga peale boksitrenni ma on nagu üleni väsinud. Okay. Et see on selline tervik. Aga miks sa üks-kaks nagu vahetsid järsku jalgpalli boksi vastu? Et mis klik sul ära käis siin peas? Mul oli, see oli peale põhikooli, kui vanus oli ka selline, et tahad uusi asju proovida. Ja mul nagu jalgpall kuidagi ei köitnud mind enam nii palju ja siis mõtlesin, ma tahan individuaalsporti proovida. Et jalgpallis on meeskonna ala, et sul kogu 11 meest, kes on väljakul, kõigis sõltub. Mm-hmm. Ja siis ma tahtsin, nagu, et sõltuks enam ajalt minust. Ja siis ma tahtsin proovida uut sporti ja boks tundus hästi huvitav. Mm-hmm. Ja tuli ka nagu kohe algus hästi välja, siis see andis üks hea emotsiooni ja tunde. Mm-hmm. Et siis tahtsin proovida. Aga kellegi lähikondlastel nagu sõnaõigust ei olnud, sellepärast, et ma kujutan ette, et kui mu peika või poeg või mees tuleks koju ja ütleks, et nüüd, et tead, Anu, ma hakkan tegelema boksiga, siis minu esimene reaktsioon on see, milleks, miks, no, kas sa oled lollakas peast, sa saad esiteks, naised arvavad, et sa saad surma, kui sa surma ei saa, siis sind lüüakse lolliks, on ju, et igal juhul ta on tohutult traumeeriv spordiala. Ja, kindlasti selles mõttes, mida kõrgemale see tase läheb, seda suurem on see oht, et tekivad sellised vigastused, aga eks mul oli ka selles suhtes vanemad kodus, selles mõttes nad ei olnud nagu niimoodi üliõnnelikud selle üle, et ma üks otsuse tegin. Aga nagu ma ütlesingi, et ma ei tee seda asja mingil maailma tasemel praegu, et tolle ajal siis ma olingi mingi 19. Mm-hmm. Et ma teen seda asja lihtsalt enda jaoks ja see, et ma siin Eestis kuskil võistlen, et see nagu, no, see ei ole see tase, mille pärast peaksite nagu hakkama jõkrilt muretsema. Ära räägi, ma olen nüüd jäinud viimastel aegadel nendel boksivõistlustel ka. See on jõhker. See on 10 aastat tagasi, on teine aeg. Ei olnud see tase võibolla nii hea. Tänapäeval alustades võistluste korraldustest, kuni siis matsideni välja on nagu tase kõvasti tõusnud. Mm-hmm. Et see kunagi oli üritusel 200 inimest ja pandi lihtsalt ring maha ja tulid oma lemmiklooga sisse. Nüüd on suured lavad ja ekraanid ja pressikonverentsid ja VIP-lauad ja nagu selles mõttes asi on kõvasti arenenud. Ja see nagu, noh, nüüd ma võime rääkida, et meil on nagu korralikud üritused, et 10 aastat tagasi seda ei saanud öelda. Okei. Aga kas korralikult rahaga saab? Sõltub, ma arvan, kuidas sa oled oma nime teinud. Mm-hmm. Aga siis kindlasti siit tuleb, aega läheb. Et see ei ole see, et 2 korda käid ringis ja siis nüüd paad jalad lauale, et hakkake maksma. Mm-hmm. Et tulebki nime teha endale erinevatesse nii-öelda valdkondadesse, nooremad, mehed, naised, rahvused samamoodi, kes kuhu poole nagu vaatab. Mm-hmm. Okei, aga räägime nüüd siis, kas kummutame selle müüdi või kinnitame või mida iganes on ju. Aga ikkagi nüüd, kui ma olen viimased aastat käinud neid teie suurejoonilisi spordiüritusi või neid võistlusi just nimelt vaatamas, siis ta on ikkagi niivõrd jõhker, no seal lendab kõike, on ju, lendab hambaid, lendab verd, lendab tätti, lendab, ma ei tea, ühesõnaga, see ei, noh, samas ta on nagu nii adrenaliini rikas, et isegi mina, kes ma natukene, noh, ma vihkan vägivalda, isegi ma tean, et ma tulen nina viltu, nina kirtsus, kuidagi ma ei taha vaadata, aga ma lähen sellega kaasa, et seal tekib mingisugune tohutu fluidum, aga ta on ikkagi selles mõttes minu jaoks kurb vaatemäng, et inimesed peksavad üksteist, see on nagu nii, no eriti naistele on see inimloomu vastane tegevus, et mida, miks, et ka, ma alati mõtlen, et kas need inimesed, kes sellega tegelevad, kas nende sees on nii palju viha, välja elamata viha, et nad siis seal saavad, selles boksitrennis saavad ennast nagu välja elada. See on just vastupidi, et inimesed, kes tegelevad boksiga, on just sisemiselt väga rahulikud, et nad panevadki trennisaali selle energia, mida neil on siis maha laadida ja hiljem siis, selles mõttes, kuna meil on see asi nagu välja kuulutatud spordiks juba 100 aastaid, et siis ma ei nimetaks seda vägivallaks, et vägivalda ma nimetan seda, mida me näeme kuskil tänaval või kuskil nurgadaga, et see, mis seal toimub, on ikkagi sport, kuna see on juba nii pikalt olnud sellise nimel, siis ta on sport. Ja mõlemad inimesed, kes seal siis sinna lähevad,
selles mõttes tahavad tõestada enda oskusi, mida nad on siis praktiseerinud läbi aja, et saada paremaks. Mm-hmm. Et kui nagu, jah, et see on suhtumise küsimus. No kas on ikkagi, et võidu peale ju ja ütleme niimoodi, et kui eriti... ilusamalt või ägedamalt just. Või jõhkramalt, seda rohkem meeldib see rahvale tegelikult. Et see on noh, paraku on see selline sport ja... No aga kas ja sa ei mõtle natukene, kas kuklas ei tiksu ikkagi see mõte, et kui tuleb ükskord see vale löök, on ju reeglid reegliteks, aga ükskord tuleb see vale löök valesse kohta, siis sa näiteks, noh, sorry, et ma praegu nii ütlen, toredam oleks võib-olla ära surra, on ju seal kõmak ja kõik on möödas, aga kui sind ikka lolliks löödakse, et sa oled eluaeg... no on ka seda juhtunud, eks ole, kindlasti. Aga see ongi, ma räägin, et mida kõrgemal see tase läheb, seda suurem see võimalus on. Nii. Et, aga... No aga milleks seda riski vaja on? Milleks sulle seda riski mehed, vaja? Mehed võtavad neid riski elus, teame. Seda. Aha, teil on ikkagi vaja. Tõestamise vajadus on, ma arvan, seal mingil määral sees. See mehe au ja ego, et sa oled teisest mehest tugevam, võimsam, et see... mida me iga üks ajame mingit adrenaliini siin elust aga ja kes siis kus poolt seda mõni käib kasiinos, mõni siis läheb boksiringi, mõni mängib arvutimängi, et see on igal ühel oma nagu see elu valik, et selles suhtes ma arvan, et laita ei ole siin midagi, et ma ütlesin oma emale samamoodi, et kui ta nüüd kuulis, et ma uuesti lähen boksiringi, mul oli pikk paus. Mm-hmm. Ja siis ta saatis mulle siis selle ürituse lingi ja küsis, et miks sa ei olnud mulle, et sa võistlema lähed. Mitsi ma ei tahtnud öelda, et viimati, kui ma võistlesin, sa ei toetanud mind. Siis tõtles okei. Okay. Ja siis tõtles okei, okay, et mis ikka oleks mind öelda. Ja siis ma ütlesingi, et nüüd ongi nii, et kas sa toetad mind või siis ära räägi üldse mitte midagi sellest. Et ma ei taha ühtegi negatiivist emotsiooni. Ja ma ütlesingi emal niimoodi, et ütles okei. Okay. Selles mõttes, et ta oli ikkagist võistlustel mul kaas elamas, aga noh, ema. Oli võistlustel või? Vau, ma mõtlesin, et vanemad ei suuda üldse nendele võistlustele. Mina emana ei suudaks kindlasti minna. Või isegi, kui mul oleks abikaasa boksi ja mina ei suudaks minna. Ma ei läheks vaatama, ma ei taha näha, kuidas ta seal tammas suust välja lendab või ühesõnaga ta lüüakse seal. Ma kujutan ette, et ma ründaksin sealt publiku hulgas sinna kõrdi boksi ringi ja andke mu mees siia, jätke ta raule päästma. Ma kardan, et see oleks nii õudne fiasko, et see ei lõpeks hästi. Plus, et see näägutamine, noh, naistel on ju see nii tavapärane, et oma poegade kallal ju näägutatakse. Et ma kujutan ette, et võib-olla su ema ka seda tegi, et noh, mõtle ikka järele ja võib-olla enne, kõige toredama muidugi, kui enne võistlust helistatakse paar tundi ja öeldakse, et kuule mõni... Sõikust asja ei tohi olla. Et see ongi täpselt see energia, mis tõmbab alla sinu selle, sa näed mitu kuud vaeva, teed iga päev trenni, kõik käib täiesti programmi järgi, ärkad magama, see kõik õigel ajal. Ja siis see sama lihtne kõne, et näiteks, miks sa seda ikkagi teed, see tõmbab kõik selle maha. Et oligi, mul oli mitu kuud enne võistlusaega ja see ma sõid jäädes, mõtsingi, et nüüd kas sa toetad mind või siis null. Ja sa tema kõnesid telefoniga vastu? Ei, selles suhtes ta sai aru sellest, et ta ei hakka nagu üldse mingi kuidagi suruma või kuskilt poolt nagu pigistama, et äkki ikka. Ja et sa sai väga hästi aru ja siis selles mõttes oli see super ema. Perede, nagu pere, sõprade, treenerite, kõik see toetus on hästi oluline selles, kuna see on hästi palju ka mentaalset poolt on võitlusspordil. Et see ei ole lihtsalt see, et ma teen jõhkralt trenni ja lähen nüüd kedagi ära lööma. Et see on ikkagist see peab olema vaimselt ka tugev, et see töö hakkab juba mitu kuud enne matsi minekut ja siis terves aeg. Näiteks sama, kui ma õhtuti magama jään, siis ma alati mõtlesin läbi, kui ma lähen nüüd ringi sellel kuupäeval, mis ma teen seal, kuidas ma teen, mis saab siis, kui saab nii. Sa hakkad ketrama ja ketrid, aga nagu ongi see, et mina üritasin kogu aeg mõelda hästi positiivsed mõtteid. Ma juba mõtsin seda, et kui ma võidan, kuhu ma kodus enda karika panen. Et kui ma võidan, vaid ma juba olen võitnud. Okay. Et ma võidan selle matsi ja ma tean, kuhu mu kodus on mul karika päin. Ja täna on mul see karikas täpselt seal, kus ma ta tahtsin panna. Okay, et sa pigem ei mõtle selle peale, et appi, et mis ma siis teen, kui ma selle matsi et ma ei tõmba enda mõtetega ligi nagu halva energiat, vaid pigem üritan just olla positiivses võtmes ja mõelda häid mõtteid. Vaat siin inimestele ka, see on siis see samad reeglid kehtivad ju ka tavaelus. Ükskõik millises valdkonnas.
on ju, et ära ise tõmba neid negatiivseid mõtte endale küll. Aga noh, see on lihtne öelda nagu teoorias. Aga see ei toimi tegelikult. Ta toimib, aga selles suhtes me ei saa sellel toetuda ainult. Et ma nüüd mõtlen ainult nii ja siis olen jalad laua peal ja ei tee mitte midagi selle jaoks, et reaalselt nii juhtuks. See kõik on kooskõlas sellega, mida sa teed. Et üks asi mõtted, teine asi on see, mis sa teed. See sama ettevalmistusperiood on hästi selline pingeline, samas hästi füüsiliselt väsitav ja siis ongi, et sa terve aeg oled seal virel, et selle tasakaalu vahendama. See on kohutav. Ja lõpuks, kui see mats läbi on, see on hästi hea pinge langus, eriti kui läheb hästi, siis et kogu see protsess on tegelikult hästi nauditav, eriti kui läheb hästi lõpuks. Okei, kas sul on mingid omad rituaalid ikkagi ka, et enne nüüd see, noh, tead juba kuid ette, et selline värk toimub on ju ja on sul mingid sellised, noh, et sa teedki, sul ongi mingi konkreetne päevakava kindel, ma ei tea, mis asi... Ärkad kindel ajal, teed seda, jood seda, ei söö seda, noh, aga mingi kindel rutiin. Ma nagu täiesti sellest ABC-d ei ole, et ma nüüd nagu kella pealt nagu, ma pigem see tekitab võibolla sellest kehastressi, kui ma nagu üli nagu mingi joone peal kõnnin. Et ma ikkagi selles mõttes jälgin asju, mis on minu jaoks nagu sellest, et ma tunnen ise ennast hästi enda kehas, aga samal ajal ei ole see, et ma nüüd, ma ei tea, mis iganes siis teen midagi vastuolus sellele, et mul oleks hea vorm ja mentaalne valmisolek ja nii edasi. Et see pigem ongi selline, et magamine on hästi oluline, et sa taastuksid oma treeningutest, toitumine ja vitamiinid, vajalikud ained, mida sa sööd. Ja samamoodi ongi suhted lähedastega, et kui need on hästi, siis on ka ilmselt hea minna sportlike asju tegema. Olen vaadanud, et viimasel ajal see on hästi pop ka naiste seas, et isegi naisi on päris palju, Eesti naisi ka. Ma ütleks isegi, et spordisaalides hakkab vaikselt naiste osakaal kalutama suurema nagu meestest. Selles mõttes, et see on läinud nagu selliseks populaarseks ja just noorte seas. Et kui sa võtad näiteks, meil siin algas septembris uus baaskursus, tuleb 35 inimest, nendest 20 on tüdrukud. Ja see on siis, ongi siis 12-16 aastat vanus, et samamoodi lööb nagu küsimuse, et kus me peale kas meestele on, et naised vallutavad selle ala ka. Kas naised või need noored tüdrukud on öelnud ka, miks nad seda teevad? Ma ei ole otsaselt niimoodi küsinud, aga ma arvan, et see pakubki huvi ja see võibolla selline, et see ongi hästi mitmekülgne sport ja võibolla ka mingil määral, et pakkuda endale enesekaitset. Just. Et kus iganes ju uudistes meil ainult hirmu kõne peale käib, mis meil siin kuskil nurgadega toimuda võib, et siis võibolla inimesed leiavad, et sõike enesekaitse kulub marjaks ära. Kas see, et sul sellised nii öelda, et noh, kui sa tavalise inimesena tänaval liigud, keegi ei tea ju, et sa oled, sul on selline, et sa oled boksija ja võid kohe knockouti panna kellegi. Kas sul on endal ka niisugune mõnus ja kindel ja turvaline tunne, et sa tead, et ükskõik, kas keegi kargab sult selja tagant või tuleb vehkima sulle nina alla, et sa võid tegelikult ta ühe väikses sellise sapaga paika panna? See on jälle see, et eks ma ikka olen enesekindel. Ma tean, et kui oleks selline olukord, siis ma saan hakkama, ma arvan. Ma olen suht kindel, aga selles suhtes ma ei ole selline, et ma olen nüüd nina püsti selle pärast. Et kui ma tahan midagi tõestada, siis ma lähengi ja võistlen kuskil spordiringis. Et see, et minna kuskile tõestama, et nüüd kõnnid oks laiali kuskil ja otsid, et saaks mingi probleeme, siis see on täiesti välistatud. Ei, see ei olnud sulle ka nooremast peast selline rooma? Absoluutselt mitte. Okei, siis mul on alati selline tunne ikkagi. Ma jõuan ikka siia, et sus peab mingisuguse selline agressiivsuse ida olema, et mida sa siis tahad nagu välja nagu elada ja siis sa saad seda teha boksitrennis nagu. Okei, kuule, aga lähme nende põnevate instrumentide juurde ka, et selle siukse ma olen isegi hankinud kunagi kuskilt internetist ja täpselt nii kauaks, kuni ühe korra sain selle endale kätte ja siis voodi alla ta läkski ja sinna ta jäigi, et ma tean küll, mis sellega tehakse, aga näita sa õieti, et mida sellega nüüd tehakse ja mille jaoks see hea? Hästi hea kõhulihaste treenimiseks. Nii. Samamoodi, ma ei tea, kas paljudel seda kodus on, aga jällegi sükka asja ei maksa palju ja sellega teed väga head kõhutreeni. Et lihtsalt lased alla. Aga miks sul jalad tagant üleval peavad olema? No see on kergem versioon, raskemat versioon, mina austel see ei tee ära. Päriselt või? Eks siis sa seisad niimoodi. No proovime, ma ei ole kunagi proovinud. Väh.
See on raskem versioon või? Wow! Tegid ära! Wow! Bravo! Aga see on külmalt, mul võib nagu selg. Jaa, sul võib selg peesse minna. Aga ühes on nagu põlvede peal. Okei. On lihtsam versioon. Jalad tagant üle aga ikkagi. Jalased. Nii. Ja siis ma lasen külje peal. Aa, okei. Jalasen teisel. Ja siis, kui on need tehtud, siis ma tavaliselt teen mingi kordused ära, siis ma teen sellised lühikesi. Ossa. See tõmbab hästi sellised süvalihased. Tundub ime lihtne. Ma ei taha praegu tegema kokku kohe kõhulisega. Ei, ma proovin kindlasti. Aga jube piinlik on see vaatepilt kindlasti. Mida see nüüd annab? Kas see annab nüüd siis mulle siia käsivartele, kõhule, rinna? Käed kindlasti, sest mõttes sa pead ikkagi käed tugevad olema, muidu vajud läbi. Aga põhiline on ikkagi kõht ja käed, aga kõht saab kõige rohkem arvan. Et selle jaoks on see hea. Okei, anna siia. Võtame algaja, nii saabus algaja. Kellel on täpselt samasugune vidin, on kodus voodi all. Ühe korra olen kasutanud ja ma mõtlen, kuidas ma seda kasutasin. Ma võin näidata. Ma arvan, et ma tegin lihtsalt niimoodi. Nüüd proovi, et sa laskud natuke rohkem allaga. Aga ma pean ikka... Ja nüüd mine tagasi juba. See ongi see, et kuhu maani sa ise tunned, et sa saad minna. Hakkada kogu aina rohkem. Et sa ei pea minema sinna lõpuni, vaid sa teed täpselt sinna. Vaat. Ja proovi kõht sees hoida ja selg mitte nõgus, vaid pigem just nagu kergelt. Ootame siin nüüd aru. Et sul ei ole selg nii, vaid on pigem nii, siis sa ajad kõhu tugevalt sees. Ma olen täitsa valesti teinud, sest ma olen alati mõelnud, nii peab olema. Okei, nii, okei, selge. Kuule, polegi paha. Täitsa mõnus. Nüüd teed 10 kordast, teed 5 lühikest, teed uuesti 10 kord, teed 5 lühikest. Ja kui juba kõht aina tugevamaks läheb, siis saad aina kaugemal minna. See on päris hea asi, päris mõnus asi. Okei, no selle me saame endale koju hangitud. Nii, hüppenööri me saame ka, aga võtame palli näiteks. Issa, miks see pall peab nii raske olema? Et kasu oleks sellest. Aga mis asi see, kuidas seda palli kutsutakse? Ärge arvake, et see on mingi korvpall, on ju. See on see juhke pall. Ta on topis pall, aga ta on kummist. Et kui mina hakkan seda praegu tõstma. 5 kilo on enda. Nii hulve. No päris raske, 5 kilone. Nii, mis sa teed sellega? Üks hästi harjutus, mis mulle endale meeldib, kus siis liiguvad jalad ja kogu keha, on selline, et ma vahetan jalad ja samal ajal siis keeran enda keha sinna poole, mis jalg mul eespool on. Käed hoian suhteliselt nagu keha vastas niimoodi ja hakkan niimoodi järjest. Kule, see on ilma pallitagi hea. Oh my god! Nii. Kus mul läks juba valesti? Vale jalg on ees. Nii, ja nüüd siis vahetad ja siis kõik. Oot nii. Lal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 
Nii, miks mulle boksikindad mul kodus on? Need ma olen mingi pildistamise jaoks endale hankinud. Aga miks nad võiks mul olemas olla siis? Mida ma nüüd annan mehele nagu mollime, kui ta kallale tuleb? Ei tea, mees nii halvasti käitub ja muud ei aita, siis võib-olla tõesti. Siis võiks boksikindad käes olla juba, nii kui mees tuleb koju näiteks vastu hommikud. Liiga ilja. Kuule, see on eriti ja siis võiks juba varakult mitte taina rulli võtta, vaid boksikindad kätte toppida ja panna talle põmaki ära. Okei, aga kui mul need boksikindad juba kodus on, noh, oletame, et mul nüüd seda moodsat asja ei ole. Ma saan aru, et sellega boksitakse selle vastu, on ju. Et oletame, et mul seda veel ei ole. Mida ma võiks taguda siis? Meest. Ikka mees. Mees paneb kõhulihased pingule ja siis. Aa, mees paneb kõhulihased pingule. Aa, seda ma tahan küll proovida. Aga me teeme niimoodi, kuna need on kasutatud kellegi teise poolt, siis ma panen oma kindad alla. Ja ma olen katseenes. Ja sina katseenes. Nii ma tean, et siin oli üks hästi lahe nipp, mis sa tegid enne selle paelaga, aga ma ei hakka seda praegu tegema sellepärast, et need sidumismängud jätame hiljemaks. Nii, aita mulle see kinni või see lahesem sisse. Või, võtame, läks. Nii, läks õigesse kohta. Oleme hügienilised. Nii, pane. Näite seda paelanippi, kas oli väga seksikas. Nii, sinna kaamerasse ümber pöidla. Ja siis läheb sisse. Vau, see mulle meesib. Nii.
ma potentsiaalse lükka sisse. Sa ei proovi siis? Ma ei proovi. Nii. Nii, ja sina võtad nüüd, et ma olen, ütleme niimoodi, et mul on närvi läbi, mul on tuju sit, mul on kõik pees. Sõbrannad klatsivad mind taga. Kroonika kirjutab must mingit sitta. Ma tulen koju. Ma ei tea, mida teha, tahaks sõimata, on ju, tahaks näägutada, tahaks hästi vihane olla. Aga tegelikult ma tõmban kätte boksi kindad ja lendan mehele peale. Tegelikult ma olen sul palju lihtsama harjutuse. Sul ei ole kindad isegi vaja. Nii. Vaid teed lihtsalt niimoodi, 10 korda nii kiiresti kui saad. Mida? Niimoodi, vaata. Hüppad üles. 10 korda. See ei rahusta mind. Ma tahan peksta kedagi. Ma tunnen, ma vahel tahan olla füüsiliselt. Sa pead hästi kiirelt tegema, siis sa saad maha laadida. Ei, see hüppamine niimoodi, see mind ei aita, ma ei lähe. Ma tahaks kas või niimoodi nagu vihane, nagu märtsi jänes, saad aru, ma tahan nagu... Okei, proovi siis siia. Sinna? Aga ma võin sulle kogemata nii panna ju. Vasaku käega lõud vasakusse, parema käega lõud paremasse. Jah, pane käed üles. Ära usu naisi, mina ei pea tegema seda, mida sina ütled. Sina pead olema praegu niimoodi, et sa ei tea, kumma käega ma löön. Okei. Vaatame sinu reaktsiooni ja kui ma sulle nüüd praegu ninna panen, siis süüdista ise ennast. Ega sa ei saa naiste rahval öelda, et parema käega löö nüüd sinna ja sellega löö sinna. Ma panen niimoodi. Sa vaata ise, kuidas sa kaitsed ennast. Sa hakkama. Ma olen valmis. Ja peab siis. Oota. Ajan enda ennast vihaseks. Oota, ma mõtlen, mis... Fuck. Kroonika kirjutas must, et ma olen ilge bitch. Katku ajal pean pidu, ei pea vahemad, 2 meetrit. Sõbrutsen, pean sünnipäeva, joon šampanjat, söön torti, kutsun sõbrannad külla. Meigin, lakin küüsi katku ajal, teen soengut. Ma olen nii vihane! Osagu kõva mees! Oh my god! Oli valus ka või? Ei olnud valus või? Ei mõjunud. Aga näkku tohib lüüa või? Näkku ei tohi lüüa. Issand, see on nagu kivi! Lõhen see siseorganid segamini ju. Usu mind. Ei löö. Aga kuidas sa hoiad seda nii? See on nagu uskunud, mis on nagu laud. 300 kõhuli aast päevas on kunagi saadud tehtud iga päev, siis tuleb plaat ette. Ja sa kujutad ette, kui sa praegu mulle selle asja teeks, ma oleks siin niimoodi pikali. Vau! Kuule, mul hakkas täitsa hea. Sai maa laadida. Issand, kui mõnus. Okei, aga võtame need ka, mis ma võtsin liiga vära. Pane mulle... Aita mulle vastu ennast kätte. Issand, kui hea. Vau, jess. Kuule, sa võiksid praegu sellise ameti võtta nagu peksukott raha eest, saab siit koju tellida. Vihased naised tellivad su koju ja annavad, valavad kogu valik. Mis see tunni tasu oleks nõusid maksma palju? No ma arvan, et ma oleks praegu tunni eest 50 käiks välja. Oleks okei, katku ajal praegu. Sobib, okei, naised. Nüüd ma üritan õpetada sind siis. Alustame sellest, et sina oled parema käeline. Ma olen parema käeline. Siis sa seisad vasak jälg ees. Ja jalad ei ole üksse taga, vaid on pigem selline õlgade laius. Sul jalad on üksse taga, siis sul pole tasakaalu, kuhu toetada ennast. Ehk siis see on nagu jalgade asendi ABC. Käed tõstad siia ülesse, niimoodi, et nukid oleks nagu kulmude kohal. Võt nii, väga hea. Küünar nukid paed keha vastu. Võt nii. Nüüd. Iga kord, kui sa lööd, oleks tegelikult õige niimoodi läbi ammaste välja hingata. See on lihtsalt puhtalt sellepärast. Sellepärast me häälitsemegi, jah. Et keha saaks hapniku. Kui sa hingad välja, keha automaatselt hingab sisse. Okei, nüüd ma tahan näha seda. Ma kogu aeg mõtlesin, mis asja nad teevad seal. Oota, ühesõnaga, selle algul ma löön teen. Lased läbi ammaste õhu välja, jah. Ei pea suud üldse lahtegema, lihtsalt. Jah, nagu sisised. Sisised nagu uss. Jah. Aga kuhu ma löön nüüd? Nüüd sa lööd siia. Ja kui sa vasaku käega lööd... Millega ma löön vasaku? Vasaku käega. Nii. Ja kui sa ette jõuad, peab käsi olema sellise asendis, mitte nii. Okei, siis sa lööd käe ilust sirgeks. Ja teine käsi ei vaju alla, vaid on ilusti kaitse. Kogu aeg on siin või? See kaitseb siin. Võt nii.
okei, nüüd võta käsi tagasi. Oota, kuhu ma löön selle koha peal, sina paned siia ette mulle selle õige laad. Lisa veel jala sammi juurde, et kui sa lööd, siis sa astud esimese oma vasaku jalaga väikse sammu. Ja samal ajal, kui su jalg jõuab maha, jõuab su käsi vastu seda löögipatja. Okei, proovi. Ja, aga jah, aga sa hoidsid praegu kätt nii, keera nukud sisse. Nii. Ja veel. Aga jah, veel. Aga jah. Aga jah. Käsi sirgeks. Tubli. Nüüd proovi niimoodi. Teise käega. Ma võtan teise. Ei, sa oled samamoodi. Nii, parem. Parem käsi nüüd. Nii, oota see siin. See on parem. Jah, see on parem käsi. Jalad üks tagant ära. Nii jah, ja nüüd kui sa lööd parema käega, siis sa keerad siit keha kaasa. Selle. Oot nii, jah. Issand. No nii, läks. Ja sisisen jälle, jah? Sisised. Läks. Aga jah. Aga miks mul tasakaal ära kaab? Sest sa vajusid esimese jala peale tagumine jalg tuli õhku. Sa ainult keerad kaasa, aga sa toetad mõlema jala peale ikkagi. Nii. Ja okay. Kui löögi ära teed, siis ei vaju käsi alla, vaid tuleb otsa tagasi. Okei. Okay. Proovi. Tubli. Aga jah. Hästi. Aga jah. Nii, nüüd teeme kaks lööki järjest. Juba läksin üks, kaks. Vasak... Oda, ei, nii mulle ei jää meelde. Vasak parem, vasak parem. Samad sirged löögid. Aga kogu aeg on üks jalg ees, üks, kaks. Absoluutselt kogu aeg. Aga miks? Sest et tugevam, parema käel, tugevam käsi on taga meil. Jah, jah. Proovi, vasak parem. Nii. Vasaku lööd siia, parema käsi. Ja järjest, üks, kaks. Uuesti. Raur. Nii, nüüd. Nii, oota. Vasak parem. Oota, ma pean keskenduma. Ma pean. Jah. Jah, aga jah, nüüd proovi ennend. Ta kummaga sa lustsid? Vasak parem. Vaad nii. Ja nüüd tee mulle siia sama. No ma ei saa. Üks, kaks. Voo, käed üles. Ja uuesti. Aga jah, veel. Nii, ja nüüd tuleb põlve löök. Parem põlv. Kuhu? Siia. Jaas. Okei. Uuesti, proovi. Jaas, veel. See on see munadesse löömine. Väga hea, võtad siit. See on ka väga hea. See on väga hea. Nii. Ja proovi niimoodi, kui lööd ära, see parem jalg tuleb oma kohale tagasi. Aha, et sa lööd ära, paned siia. Just, et sa ei vaju läbi. Okei. Nii, okei. Proovi. Aga jah. Ja ikka vajan. Tubli. Mul ei kaob tasakaal ära. Aga jah. Läheb paremaks. Nii, nüüd paneme üks, kaks. Parem põll, aga paus on vahel. Paus on vahel. Tööd üks, kaks. Mul ei ole meeles, mida pidin tegema, aga ma panen umbes. Vasak parem. Nii, jah, okei. Vasak parem. Pum, pum. Yes. Mööda läks. Uuesti. Üks, kaks. Ja, vajusid siia. Väga hea. Nüüd õpeta sul ühe löögi veel, mis on väga efektiivne, kui peaksid tahtma reaalsesse olukorda. Nii. Künarnukki löök. Nii. Jah, see ei saa maal ka asendas. Nii. Võtan selle ära praegu. Keeran niimoodi käsi. See. Ah, see. Tugevam käsi. Jääb. Keera kand maast lahti. Just. Toeta ka selle jala peale. Väga hea. Ja nüüd teed niimoodi. Pum. Pum. Oot, sellest ma ei saa aru. Miks see on tugev, on see, et siit tuleb välja kont. Nii. Ja kui ma sellega kedagi taban, siis... Aga kuhu ma taban teda? Sinna. Ninna või silma või kulmu või... Teen niimoodi. Jah, aga mitte just nii. Ma just täitsin, et peo pesa peab olema nii. Minu telefon, tere hommik. Pane mu telefon kinni. Okei, räägi mulle see asi üle. Ma ei saa sellest künarnukesest aru. Aa, nii pidi. Jah, aga jalad oma kohalele. Võt nii ja nüüd su keerad. Proovi muga koos. Lihtsalt. Oota. Jah. Oota, kus sul see käsi niimoodi? Ei, see on minu jaoks täielik kiina keel. Ei, sellega ma... Aga proovi nüüd siia vastu, siis sa saad paremini aru, mis ta on. Nii. Künarnukk on väga ohtlik löök. Jah. No, ühesõnaga ma peaks siia. Nüüd ma saan aru. Ja keera jalg ka kaasa, jah? Ja jalg kaasa. Nüüd ma sain aru. Aga ära jälle keera seda. Pöör peab valla olema, siis sul tuleb see välja. Muidu sa lööd lihasega. Just, et põhiline, et ma lööksin selle kohaga. Terav osa, jah, just see on tugev. Jah, oota. Tule. Jah, oota. Jah, jah. Nii, nüüd ma sain nagu. Jes. Siis sa mulle ambad ka plagisevad su. Okei. Super! Okei, mul jääb see tegelikult, see jääb siia mällu kuskile. Okei, no kinnastega saab mega asju teha. Väga hea. Nii, mis veel?
sa oled võtnud isegi kaasa sellised asjad nagu hantlid, imepisikesed. No, mis mõttes? Need on nagu mingid titekad. Ühe kilosed. Et võib tunduda, et on täiesti mõtetu. Midagi me sellegi teha ei saa. Aha. Aga ma teen sulle ühe challenge. Nii. On sul kolm harjutus, igaks harjutus kestab 30 sekundit nende hantlitega. Ainult. Okei, okay, jah, ainult okay. Minut 30 pead järjest tegema. Nii. Nii. Esimene harjutus. Käed on õlgade kõrgused ja teed niimoodi. Teen niimoodi, nagu lehma lüpsaks. Nagu lehma lüpsaks. Teine nii. Harjutus, paad käed risti. Ja niimoodi. Point on see, et sa ei lähe laiali, vaid teed just üks lühikest. Titekas. Väga titekas. Ja viimane harjutus, tõstad käed siia nii. Ja teed ringe. Niimoodi, et tõstad veits õlga ka. Õlga ka. Voh. Okay. Kõki mäki. Minut 30. No, ta näita nüüd ette siin kõik. Nii. Tee sina ilma nendeta. Kuidas me laja paneme? Mis aja? Kuidas me aega vaatame? Vaata, mul oli telefon, nagu sa nägid. Nii, vaata. Ma olen koodi sisse. Nii, võta siit kell. Issa mu, ösnaga näh, kell on seal. Nii, mis ma pean tegema? See paneme esimene. Heima. Nii, see. Oota, paneme. Aga sa näita kogu aeg ette. Jah, tavai, läks. Nii, tavai. 30. Mul on muidugi kerge, mul on ilma raskust. No mis siis? Aga ma olen seda piisavalt teinud, no. Et ma tean, mis see tähendab. Nii, teen. Mm-hmm, väga hea. Kiiremini peab tegema. Ma võin üks kõik kui kiiresti teha. Väga hea. Lobi seda, ma ei tea. La. Nii, 30 ei ole veel täis või? Ei. 25. Nii. Ja nüüd läheb risti. Uh-huh. Et laiaks üldse ei lähe võimalikult sõike tihe. Aga kuidas hingamisega on? Jah, väga hea. Ja, minut saab täis kohe. Aga mis ma kaua pean tegema seda? Ja läheb kolmas. Mis see siis see oli? Ja tõstad õlga ka. Õlgu. Ja. Okay. Ettepoole ja, just. Ja tee võimalikult väike amplituud sellel kätel. Ja tõsta õlga. Nagu niimoodi. Ja öelda. Ja, väga hea. Läheb. Kaua seda peab tegema? Ka 30 sekundit. Kaua pekki. Kuidas on? Mõnus. Nii ka teha. 5 sekundit veel. Palun väga. Mm-hmm. Väga hea. No, kuidas tunnen? Kuidas? Ma võiks veel 10 korda teha. Väga hea. Aga siis, see harjutus mulle meeldis. Aga see ongi lihtne. Võtad ühe kilos, et teed sellised lihtsad harjutusi. Seega sa tegid minut 30. Nii. Nüüd sa teed veel mingi vaheharjutuse ja siis teed niimoodi kolm ringi. Ja saad kule, väga hea koormuse kätele. Super harjutus. Ja ma olen täiesti ala hinnanud neid väikseid, aga see oli just see õige... Sõike staatiline mõnus liikumine, et ei jäänud. Nii, aga millegi pärast sa oled võtnud kaasa ka pallikesed? Jah, nendega saab samamoodi. Sõike, pään selle. Jah, nii. Tegin ära, super. Nii. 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 Jälle, võtad oma algasendi. Algasend. See on meil alati see põhjasend. Tennisepall on enamustel kodus olemas, ma arvan. Ja. Ükskõik, siis kas see ei pea olema tennisepall? Kui pole tennisepall, siis põhimõtteliselt võta endale viis sokki ja tee kera endale. Okay? Ehk siis selline harjutus. Sa oled nii? Võtta vasakusse kätte. Jah. Parem käsi on ilusti üleval. Künar nukk jälgi, et ei ole üles, vaid on keha vastas. Okay. Ja nüüd ma viskan palli üles. Ja püüan teise käega. Samal ajal keeran siit nagu puusa kaasa ka. Mhm. Sassja. Proovi. Näita. Et sa teed selle. Mhm. Mõte on õige. Aga nüüd viska õhku ja proovi siis püüda. Mere pekki. Aga miks mul see käsi sinna läheb? See ongi point, et sa harjutad seda, et käsi tuleb kaitsesse tagasi. See on jama. No, see võtab aega natuke. Üks, et kui sa selle käppa saad, siis... Oi, Pekki, näita ette hea inimestele, et nad saaks aru. Okei, super. Saad veel kasutada nagu
et võta pall, sina viskad mulle. Lihtsalt niimoodi. Jääb. Korraga kaks tükki. Ühe. Jääb. Noh. Kuikle siia. Nii. Viska. Noh. Jaga tagasi. Viska teine. Noh. Ja tagasi. Ma viskan seda uuesti. Oops, väga hea. Jääb. Ja jälle harjutad seda. Käsi läheb ilust sirgeks, nii. Keha liigub kaasa, püüad ja käsi tuleb tagasi kaitsesse. Proovi ka. Oota, mis ma pean nüüd tegema? Ühe kinni püüdma, teise kinni püüdma? Teeme algus ühe. Võta asend sisse. No, on asend. Käed ilusti üleval. No, mis nad üleval? Ma tahaks kohe siin valmis. Sul kogu aeg kaitse olema. Aa, see on kaitse teeme. Nüüd ma viskan sulle. Ja sa... Võtan ainult ühe käega tohin püüda. Ainult ühe käega. Nii kui püüad, viid keha välja. Aga miks sa niimoodi püüad? Miks sa nii ei püüa? Siis on analoogne reaalsele löögile. Ma ei löönud ju nii. Okay. Et see nagu on siis väga... Ühesõnaga ma pean nii püüdma, ja, see on nagu löök. Keera keha, aga ka. Seda oot, nii väga. Okei, okay, nii. Okei, okay, käed üles. Mm-hmm. Ja proovi. Aga ja käsi tagasi kohe. Ja nüüd, kui sa püüad, siis praegu oleks käsi nii. Nii. Aga tule otse, otse. Aa, niimoodi? Otse, otse. Okei, okay, nii. Viska tagasi. Ja, ja keera jalga ka. No nii. Nii. Nüüd läks jälle nii. See on naiselik teema, saad aru, sa ei saa sinna midagi pärata. Okei, okay. Anna teine palju siia. No nii, väga hea. Nii, okay, siis kui see juba tuleb välja, siis nii. On sükka harjutustu siia. Nii. Aga käed nii, tase ennast põllest alla. Nüüd mina lasan sulle palli siia. Kuhu? Hakka lahti, lasme sina proovid kinni püüda. Ah. Ühe korraga. Üks korraga? Üks korraga. Aga ma ei tea, kumb pall kukub. Absoluutselt. Väkki. Väga hea, aga proovi teine käsi selja taha ette. Aga miks see koos karjumisega nad vist teilke? Ei peagi tegelikult, aga tuli lihtsalt. Nii. Nii, oota, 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 kus mu käed ei siin? Nimelda siin, noh. No. No, ma panen nii, noh. Ja läin, ta oli. Okei, okay, aga anna ma teen sulle. No. Nii. Ja siis oota, kas mul oli nii? Nii, nii jah. Ja lasen joma kumma alla, jah. Jah. Aga sa lööd mu silmadest, kumma lasen praegu. Ma vaatan sulle otsi. Noh, üks, kaks, kolm. Okei, okay. Üks, kaks, kolm. Ära kunagi usu, naisi. Seda ma ei tee kindlasti. Eriti peale siit saadeta. Nii, üks, kaks, kolm. Okei. Okay. Okei. Okay. Oh my god, yes! Kule, tead, mis ma praegu avastasin või mis tunne mul tekkis? No. Need on ju ilgelt head kodumängud. Mm-hmm. Kui sa oled kodus, oma perega, oma mehega või lastega või ükskõik kellega. Need on ju täiesti sellised teistmoodi mängud on ju. Mm-hmm. Et muidu meil on nagu mingisugused teadsugused, noh, viskame palli või mängime sulpalli või... Aga need on nagu hoopis rohkem elevust tekitavad. Peksmine, palliga petmine, reaktsioon on ju, mm-hmm. hüppenöör, see on ka väga hea, koordinatsioon. No kõik on olemas, kuule super, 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 super. Et, aga ütleme niimoodi, et kui on inimene, et sa lähed, ma ei tea palju sa reisid või mida sa teed, et lähedki hotelli näiteks ja sul ei ole mitte ühtegi asja. Täiesti blanko. No mida sa siis võiksid teha nagu sellist teistmoodi? No, muidu on need tavalised arvused, teen kõhulihaseid, teen neid mingisuguseid asju. Aga kuidas midagi sellist, mida no, sul ei ole mitte midagi, aga sa võiksid teha midagi? Tahaksid teha? No, jällegi, et hästi palju saab teha enda keha peal ära. Nii. Aga noh, me oleme harjunud enne. Tavaline kõhulihas, tavaline kättekõverdus, tavaline kükk, mis iganes. Ja neid saab alati nagu kombineerida ja teha huvitavamaks. Nii. Näiteks siis kättekõverdustel üks selline. Et kui ma tavaline kätte kõverdus, ei midagi erilist, hästi tuim. Nii. Aga nüüd, kui ma teen näiteks niimoodi. Oh. Wow. Juba on nagu ja. Raskem ja ma teen samal ajal, kasutan erinevaid lihased, mitte ainult siis rinda ja piitsed. Okei, okay, okei. Okay. No aga naiste teema on ikkagi tagumik, kõht ja siis see. No mida ma saaks tagumikule teha? Tagumikule... Ilma ühegi asjata, lisa asjata. Selline. Nii. Siit. Lased nii. Põlve alla, tagumise. Lasen põlve otsa alla. Otsa niimoodi. Aa. See on nagu välja aste, aga see on jälle oma keha peal, kui seda piisavalt kordusi teed, on väga hea. Samamoodi ma võin võtta omale siis mingid
ma ei tea, liitrised või kaheliitrised pudelid juurde omale. Aha. Ja teen siit välja osta. Just. Võtad sealt just kaks või kaks vee pudelit ja kaks vina pudelit. Ja teistpidi samamoodi. Nii. Ja lased. Vau! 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 Issand, kui hea! Nii, tagumik. Kas selle koha naised räägivad oma kanatiibedest? Kas sellele on midagi? Lehvitamine! Ei, üks lihtne asi. Nii. Teed tagurpidi kätte kõverd, sellise asendis. Tooli peale muidugi veel lihtsam, saad sügavamal lasta. Just. Et see on kanatiibedele? See on kanatiibedele. Tooli peal, ma arvan, kõigil on tool. Siit lasad ennast alla. Okei. Okay. Wow, ja see sama 30 sekundit, mis me ennem tegime igast harjutusi. Nii. See oli siis nagu kõige lihtsamad asjad. Sinna saad juurde lisada samamoodi. Künar nukid vastu kõrvu. Ja lihtsalt sirgeks. Ja neid võiks teha natuke raskematega, aga jälgis, kui sul on harjutused all, enne, oled juba teinud, eks ole? Lisad siia jõuda, siis juba see on aina raskem. Isegi nende kilostega. Okei, okay, super luks. No need on need olulised kohad. No ja muidugi alati see naised samamoodi. Aga miks meestel üldse tekib see vatsakene kasvab siia? Mis asi see on? See on laiskus. Muud midagi, laiskus ja punu on. Okei. Okay. Ja ütle lõpetuseks, jube tore trenn oli, aga ütle lõpetuseks mingid toitumisreeglid ka, mida õppeks kindlasti jälgima. Üks on, ma juba praegu tunnen, et ma pean jooma, on ju. Et kas vee joomine on oluline? Kindlasti. Trenni ajal ma mõtlen ka just. Ma arvan ikka, jah. Et võib juua vahepeal vett. Ja see ootab jällegi, mis see treening tempo sul on. Et ma arvan, et jõusaalis on selline rahulikum tempo. Tehakse üks harjutus ära, siis tehakse lonksu. Ja teinekord boksis sa siis ei jõuagi. Sul on 30 sekki aega järgmise harjutuseni, mis iganes minut aega järgmise harjutuseni, siis võib-olla ei jõuagi. Jõuad. Minu trennis on näiteks niimoodi, et meil on trenni jooksul umbes 3 joogipausi. Joogipaus on siis, kui mina ütlen. Mitte nii, et iga üks käib eraldi joomas siis, kui tahab. Me teeme mingid harjutused ära. Ütlen nii, nüüd on joogipaus, kõik koos lähme. Et ei ole seda, et osad juba teevad ja siis mingi mõtleb, et ta läheb joob kuskil. Et kuna see on gruppitrenn, siis kõik on võrdsed, ei ole niimoodi, et keegi läheb kuskil joob. Et joogipaus on joogipaus ajal, trenn on trenni ajal. Okei, nii ja mis veel ja mis selle toitumise osas on? Kas sa ütled näiteks oma nüüd õpilastele ka siis, et kuulge, et lõpetage ära igasugune magusasöömine, süsivesikud, ma ei tea seal, mis veel võib õudne olla, sool, suhkur, need ongi minu mõelest limonaad. No internet on täis igast erinevaid, ma ei tea, kes... Ma arvan, et iga üks inimene võiks leida enda jaoks oma. Et kui ma ütlen, mulle sobib see ja sulle see tegelikult ei sobi, siis nagu sa ei saa selle järgi elada. Et pigem ongi see, et iga üks prooviks, katsetaks mingid teatud asju, kuidas mida teha ja leiaks enda jaoks selle sobiva. Kuidas tal on kõige rohkem energiat, kuidas tal, ma ei tea, võtab kaal kõige kiiremini alla. Et mis, et ise läbi nagu proovida neid asju. No aga ütle lõpetuseks, miks siis on mõnus ja miks võiks tulla boksitrenni just, et mitte minna sinna lihtsalt kuskile jõusaali rühkima, aga vaat tulla boksitrenni. Boksitrenn on intensiivne, et kui sa võtad lihtsalt jõusaali trenni, sa saad sellega intensiivseks teha, aga lisaks sellele, et sa teed siis boksis intensiivse trenni, sa õpid ka enesekaitset, sa õpid, ma ei tea, enesekindlamaks muutud ja läbi selle nagu ma arvan, on see põnevam. Ja see moodustab ikkagi kindlasti iga trend, siin on mingi grupp moodustub, on ju, et seal tekib ka selline kambavaim ja väga sihuke mõnus olemine, et lõpuks sa lähedki juba rahva pärast sinna ja sihuke mõnus. Kas vanuse piirangud ka on boksitrennil? Ei ole, et võib tulla nublu ja võib tulla ka vanaema vanaisa. Muidugi. Vanaisa ja vanaema. Kus juures isegi on barikaatos. Seeniorite treening, kus siis ongi pluss 50 vist olid inimesed ja täitsa toimib. Okei. Ja kes tahab sinu juurde treeni tulla, siis mis ta tegema peab? Leia mind üles sotsiaalmeediast ja võtta ühendust, polegi midagi. Instagram minu nimi ja või siis Facebook. Selge. Mina tänan. Õmselt lahe trenn oli.